Bơni abih bang met wa khŏm dŭn ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lê ruă ruê amăng tơlơi hơdip tơlơi phiăn, yua dah kơmơi ră anai mơi ƀuh lŏm ta kơ ană ƀuôn sang ta dŏ đing, leh tơlơi rŭng kơ bruă kơ lŏn čar. Đa lĕ kơ bruă, tơlơi đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai lĕ đa hiư̆m pă lĕ, đa ƀu dưi grong ôh. Đa lĕ lui sang anŏ, đa păk lĕ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Pơ đa lĕ truh pơ Mi, đa dŏ đŏm ƀơi Thái, đa dŏ ƀơi Campuchia, hiư̆m pă. Yua anŭn ayŏng adơi ta tơña ră kơmơi hiư̆m pă ƀing ih dŏ pơ Thái lĕ hmâo tơlơi mơak mơ̆. Yua hơget hmâo mơnuih glĕ lĕ hmâo tơlơi mơak ôh, hmâo tơlơi rŭng. Leh dơ̆ng sai huă ñăm ƀơ̆ng ƀu hmâo ôh. Pơ ƀing gih yua hơget gih dŏ sui leh gih ƀu thâo glĕ. Anŭn yơh ayŏng adơi met wa khŏm dŭn ƀuôn sang kơmơi kiăng tơlơi čun biă kơ tơlơi anai. Anai ñu abih bang ta thâo mơnuih ta ƀu hmâo hrŏm ôh, tơlơi ƀuh phara. Đa ñu thâo tơ anai, đa ñu ƀuh tơ dih, đa ñu thâo gir anai, đa ñu thâo gir dih. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn ta hmâo hil hmâo ƀuah kơ ñu ôh. Tơm bruă kơ ñu ngă ñu sa pŏk mơ̆ ñu met wa. Anŭn ta thâo leh tơpul ƀing arăng hrăm hră. Bruă kơđi čar anŭn sĭt anŭn yơh. Lu mơnuih kiăng hrăm hră. Hơget ñu kiăng hrăm hră, kiăng hrăm hră lĕ, đa kiăng ngă nai. Đa kiăng ngă bác sĩ anai. Đa lĕ kiăng hmâo bằng cấp, ngă khua anai. Anŭn yơh. Lu mơnuih tơlơi pơmĭn. Samơ̆ hlâo đa ñu čang, hlâo ñu tluh, ñu lĕ jing bruă ƀu thành công ôh. Ñu bưp, bưp ta ñu ngă lĕ kiăng hmâo anăm yơh. Tơlơi ayŏng adơi ta đuaĭ mơ̆ng Việt Nam dih, đa tơjuă, đa dua, đa 2 thŭn, đa 3 thŭn, đa 4 thŭn, đa 7 thŭn, đa 10 thŭn. Ăt či glĕ mơ̆n. Tui kơ ƀuôn phao dih. Tơ anŭn mơ̆ tơm čô anŭn dŏ sang krư̆, hrăm kơmơi anŭn dŏ sang krư̆ sel lĕ đa 8 thŭn, đa 7 thŭn. Ăt dŏ glĕ mơ̆n. Anŭn yua hiư̆m pă lĕ ñu lĕ kiăng anŭn. Anŭn kơmơi kiăng ră glĕ glĕ ayŏng adơi met wa. Tơpul ta hrăm hră anŭn. Hlơi kơ thâo gir anŭn. Pi truh. Tơlơi gir anŭn lĕ ƀu djơ̆ ta dŏ pơ čar đuaĭ kơdŏp anai ôh. Ih gir, ih dŏ plơi pla, ih gir mơ̆, ih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng, met wa. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi ta đuaĭ đač, ta hơdip lŏn ala anai. Yua dah ta khŏm ngă. Khă dah ih nao pơ Mi dih, ih dih pia ta pơ Mi, ih mă bruă mơ̆n hmâo ƀơ̆ng. Ih dŏ čư̆ kơ ƀơi Thái anai. Ih mă bruă mơ̆n ih hmâo ƀơ̆ng. Ih dŏ lŏn čar ih dih. Ih hmâo tơlơi rơngiă, ih mă bruă mơ̆n ih hmâo ƀơ̆ng. Yua anŭn tơlơi pơmĭn mơnuih ta lĕ. Ñu ƀu djơ̆ tui hăng tơlơi hơdră, kơ tơlơi phiăn, kơ tơlơi hơdip ôh. Ñu pơmĭn, đĭ pơmă. Ñu nao ñu kiăng hmâo tăm, anŭn ñu mĭn. Ñu ngă tăm kiăng, kiăng kơđi čar tăm, samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi dŏ ră anai lĕ tŭ kơmơi tui hiăp, ƀôdah mơi tui dŏ tŭm thŭn laih, mơ̆ng anai pơtlon mơi tui rơkâo laih. Mơ̆ng anai pơanăp kơ kơmơi ƀu thâo ôh hiư̆m pă, kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Anŭn tơlơi hrŏm hơdră Ơi Adai, ñu thâo met wa. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi kiăng đung anai, mrô sa. Brơi ih anăm kơnang kơ mơnuih ñu čao. Yua hơget kơmơi kiăng lĕ anŭn. Tơdah ih kơnang mơnuih lĕ, mơnuih ih thâo lĕ tơlơi mĭn mơnuih anŭn mơsĕ king kuai anŭn met wa. Pơiă rê lĕ ñu hrah mơ̆n. Leh yang hrơi tơui lĕ ñu jŭ mơ̆n, klĭt ñu. Tơ anŭn tơlơi mĭn mơnuih anŭn. Samơ̆ tơdah ih lăng ayŏng adơi, ayŏng kâo lah, kâo tui, kâo dŏ ñu thâo hră lah, kâo kiăng hrăm hră thâo ñu tơ ñu mơ̆n. Ñu tui gir, kâo thâo gir ñu mơ̆n. Samơ̆ ƀu djơ̆. Brơi ih pô, ih kơnang kơ ih pô. Pă ih nao pă ih dŏ. Mrô sa, kơnang ih pô, mrô sa, mrô dua ih kơnang kơ arăng. Anŭn kah ih tui ngă bruă. Tơdah ih ƀu kơnang kơ ih pô, ih kơnang nao kơ arăng yơh, ƀu dŏ ih kơnang hĭ pô ñu añ ñu djai hĭ. Hiư̆m pă? Ih rŭng, ih rơngot yơh, ih hmâo nao kơnang, tăp năng ih čih lĕ. Tui găp mơi dŏ pơ Thái anŭn hmâo, rơnŭk anŭn hlâo dih wơ̆t mă thâo dŏ hơdip, met wa. Ayŏng adơi ta mơ̆ng Campuchia. Ruă ruê. Anŭn hmư̆ hing wơ̆t mă thâo djai hĭ yơh. Blan tơpăn anŭn. Djai hĭ. Anai hiư̆m pă ñu lĕ, ƀuh ta anai, ơi khua ta djai laih. Hơget tŭ yua ta dŏ ƀơi Thái anai. Ta klĕ pĕ. Ih ƀuh. Hmâo čô lĕ hiư̆m pă ih rê yua kơ ñu hă. Ñu dŏ sang krư̆ ta ih mơ̆n. Arăng čăm piêng ñu, mơsĕ ih ƀuh hă. Anŭn ñu blơ̆k hơdơ̆k lĕ. Ih ƀuh tơlơi mĭn mơnuih ta ñu anŭn anai. Ñu kơnang kơ mơnuih, ñu ƀu kơnang kơ ñu pô, ñu ƀu kơnang kơ Ơi Adai. Yua anŭn yơh kơ tơlơi tŭm klŭm kơmơi yet lê, ruă ruê mơtam mơtam, ayŏng adơi met wa khŏm dŭm ƀuôn sang. Bruă hơget ta ngă, ta anăm lăng kơ arăng. Arăng thâo lu, kơ rơbat lu, arăng thâo ƀiă, kơ rơbat ƀiă bruă ñu. Samơ̆ bruă ta, ta pơkơnang hăng tơlơi pran jua ta pô, tui ƀơi ta tui ngă, ta yua tui anŭn. Samơ̆ ta yua lĕ, ta anăm kơtưn ôh. Tơlơi ta pơkơtưn anai yơh, tơlơi djai brŭ kơ ta pô, tơlơi rŭng răng kơ ta pô. Arăng phrâo rai pơ Thái anai hmâo tơlơi arăng hmâo teh anai. Arăng thâo mă bruă pô dih, arăng thâo tơlơi Thái. Pơ ih phrâo rai ih ka ƀu thâo ôh anŭn, ih kiăng thâo mơsĕ arăng mơ̆n. Ih dưi mơ̆, ih ƀu dưi ôh. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn ih rŭng. Ih hyu pơ Thái ih hmâo bruă mă yua ih pơthâo tơlơi Thái lĕ. Ih kiăng thâo mơ̆, ih kơ pơthâo, ih ƀu hmâo hrăm ôh jing. Anŭn abih bang bruă. Ƀu brư̆, ƀu brư̆. Tơlơi nao hlâo kơ hrăm anih sa, tơlơi Thái lĕ abih bang. Rai mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, truh pơ Thái hrăm tơlơi Thái. Ih nao pơ Mi ih hrăm tơlơi Mi mơ̆n. Ih nao pơ Prăng ih hrăm tơlơi Prăng mơ̆n, ih hmâo bruă mă. Yua anŭn tơlơi hrăm ta lĕ anŭn, ƀu djơ̆ yua ta kiăng sơdai ôh hrăm tơlơi ƀu brư̆. Kăng tha kăng ih hrăm lu. Hrăm nanao nao tơ abih tơlơi hơdip ta, ta hrăm. Hrăm ƀu djơ̆ hra sa hrăm tơlơi hiăp ôh, hrăm tơlơi kơmpŭ anai, hrăm tơlơi luă gŭ anai. Hrăm tơlơi pơhiăp anai, lŏm ta tơlơi ta hrăm mơ̆ng tơlơi hơdip ta. Yuan pia, ƀu pơhiăp Yuan yua hŏk đĭ hŏk mă. Anŭn kah, ta hmâo jing mơnuih, ta tui ngă kơ̆ng lăng mơnuih mơkŏn. Tơdah ih ƀu kiăng hrăm ih yua mă ih pô, ih lăng mă ih hiăp, ih hiăp, ih rơbat mă ih ur. Ƀu anŭn ƀu thâo jing ôh. Anŭn abih bang bruă ta khŏm hrăm. Arăng thâo lu, ta thâo ƀiă. Arăng hmâo lu, ta hmâo ƀiă. Anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta tui hơdip. Yua dah tơlơi gir anŭn lĕ yua kơ ta pô, ƀu djơ̆ gir yua kơ arăng ôh. Yua ih thâo klă, ih arăng tŭ juă, ih thâo klă lŏn čar ih pô. Pă ih nao, pă ih dŏ mơnuih. Tui kơ kơmơi pô ih ƀuh mơ̆. Tơm pô kơ mơnuih rai pơ Thái anai. Yua kơ đa ƀu khĭn pơdah đĭ ƀô̆ ôh. Yua kơ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô lĕ ñu jing. Kơmơi pô tơdah UN tơña, ƀôdah đu pơtlah kơ đĭ tơña, mơi hiăp mơsĕ anai mơ̆n. Ƀu djơ̆ mơi dŏ pơ Thái anai mơi hiăp, mơi nao pơ Mi arăng hiăp mơ̆n. Ƀu djơ̆ mơi dŏ pơ Mi ôh mơi hiăp, tơdah mơi glaĭ Việt Nam dih, lŏn čar rơngiă arăng mơi hiăp anai mơ̆n. Yua kơ lĕ, tơm mơi ƀuh, tơm mơi thâo, tơm mơi arăng ngă sat tŭ juă ană ƀôn sang, mơi mơdah abih bang. Anai ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi hmâo kơnuk kơna cộng sản, laih dơ̆ng ƀing ayŏng adơi plơi pla ta mă bruă, ñik dơ̆ng ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Thái, wơ̆t pơ Mi mơ̆n. Lĕ ruă ruê, ƀing ñu pơhiăp, ƀing ñu rơtlê, ƀing kiăng ngă khua. Ih ƀuh. Samơ̆ abih bang bruă mơi hmâo khua kơ pô hlơi ôh. Mơi kơnơ̆ng pơđung tơlơi pơhiăp, mơi jing mơnuih ană ƀôn sang. Mơi ur, mơi čŏk hia. Tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ kiăng pô tlaih kơđi. Pơtlaih pơ kơ ană ƀôn sang Dega ta. Yua dah ơi yă mĕt wa khua mơtuan ta djai sui laih. Laih mĕt wa tơlơi plơi pla ta djai pơ sang krư̆ mơnă djai pơdai tlâo. Jing mơi dŏ hơdip mơi dŏ ur. Ră anai mĕt wa. Ƀu djơ̆ kơ mơi khua kơ pô hlơi. Khua lĕ ană ƀôn sang ta dih khua, ană biă ta dih, ană čô ta dih ñu khua ta mĕt wa. Ƀing ñu thâo hră lu. Tui kơ mơi anai tha laih ih ƀuh. Tơlơi Thái kăn thâo, tơlơi Mi kăn djăp, tơlơi Yuan kăn tŭ. Hiư̆m pă ngă khua kơ hlơi. Čem bah huă sai lu jruh mơ̆n. Yua anŭn tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi yơh lĕ ruă ruê mơtăn kơ tơlơi anai lĕ, brơi ta anăm čŭk jơlan ôh. Laih dơ̆ng anăm mưč mač dăng ayŏng adơi plơi pla ôh. Hlơi thâo ƀiă, kơ nao ƀiă, hlơi thâo lu, kơ nao lu. Mrô sa tơlơi gum gôp. Huĭ dah ta ñik kơ arăng, ñik ayŏng anai, mưč adơi dih. Puăi kơ wa anŭn. Adung pha mơta pơkŏn, hiư̆m pă pă ta nao. Ta ƀuh mơ̆ dăng ayŏng adơi ta. Khă dah ih hmâo ngă bruă ƀôn sang ta mơ̆n. Khă dah ră anai ih mă bruă Yuan, khă dah ih hmâo mă bruă Yuan ta mơ̆n. Samơ̆ ih mưč ayŏng adơi ta anŭn lĕ. Tơlơi rơngot kơ ta pô mơ̆n wa. Rơngot kơ ta ƀuh ayŏng ta, dŭng ta ayŏng adơi ta, ta rơngot. Yua kơ tơlơi soh tơlơi pơhiăp ta pô. Bruă kơ ih či ngă ih yua pŏk pơ anŭn anai. Tơpul ta hơdip ră anai lŏn ala anai. Ih pla mơdê, rah mơdê, ră anai lĕ ta khŏm ngă, ta khŏm nao, ta anăm dlăng kơ mơnuih riêng gah. Yua tơ kơ ruă ruê anăm mơnuih riêng gah ñu lu. Samơ̆ tơlơi kiăng kơ bruă đĭ čar lĕ, dŏ gir ƀiă đôč. Ih ƀuh hĭ sang anŏ ta, pơhmutu ană ta anet. Ană ta 2 thŭn, 3 thŭn, 4 thŭn, samơ̆ kơnơ̆ng dua čô, ha čô đôč, čô ama ñu mă bruă, hơpŭ sang pơhmutu ñu. Dua ƀĕ tơngan, samơ̆ čem 10 ƀĕ tơngan. Yua kơ kâo kiăng lĕ anŭn. Ƀing ñu lĕ, ƀing ñu, ih dlăng wĕ, ƀing mơnuih, ƀing blao, ƀing lil, ñu jing mơnuih hơđeh. Kơnơ̆ng krăp ƀơ̆ng đôč. Ñu ƀu thâo ngă ôh či. Pơ ta ta ngă ih anăm dlăng ta ñu. Ñu mưč anai ta ur ih ta ur ta anăm dlăng ta ñu. Sơlơi anŭn sơlơi yôm ta thâo gir ană čar kơmăt. Lu mơnuih lĕ gih pơdơi wĕ gih klĕ wĕ arăng lui gih arăng ƀu kiăng gih ôh, gih anăm dlăng klĕ anŭn. Ih thâo krăn ih dlăng Ơi Adai. Yua dah lŏn ala dah tŭm ta či hơdip. Khă dah Ơi Adai ôh, mă tơlơi hơdip ta hơnai ta mơ̆n, ta mơak mơ̆n, yua bruă ta tui ngă lĕ. Khă dah Ơi Adai lĕ ih dŏ gir yơh, dŏ pơhiăp ih dŏ pơhiăp mơ̆n. Yua anŭn tơlơi abih bang bruă mrô sa ih kơnang Ơi Adai, mrô dua ih kơnang ih, mrô klâo ih kơnang ayŏng adơi ayŏng gah. Anŭn tơlơi yôm phăn ih thâo kơnang. Hơget ih thâo kơnang Ơi Adai, ih thâo kơnang Ơi Adai, Ơi Adai ih jing dŏ hơdip. Ƀu djơ̆ djai ôh. Yua dah rĭm čô hơdip lŏn ala anai, lu lu mơnuih lĕ, tam lĕ đaŏ pơkrŭ pơkrŭ lŏn čar, pơ čar arăng krŭ lŏn čar mơ̆n. Anŭn ră anai ih ƀuh, čar Israel, Palestine. Čar anai čar adih yua pă. Mơ̆ng lŏn ala sosel mĕt wa, hmâo tơlơi rŭng, hmâo tơlơi blah ngă. Mơ̆ng lŏn čar mơ̆n, tơlơi đĭ pơyar. Mơ̆ng lŏn čar, mơ̆ng lŏn ala mơ̆n, tơlơi djai mơnuih. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Anŭn mông anai Jrai New Free čih biă tơlơi yit lĕ, hmâo mơnit mông dŏ mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang. Hmâo ayŏng adơi tơña rai kơ tơlơi đuaĭ pơ Thái đa klĕ yua pơpă biă. Tơ kơ mă ruă rơwe. Yua ñu kơnang kơ mơnuih, ñu ƀu kơnang kơ ñu pô, ñu ƀu kơnang kơ Ơi Adai ôh. Yua anŭn.